Ginsabi nga tagmauyong sir, malasim ko tita tao, nagmauyong. Ingo minom sir ti arak. Ya amo sir, no ka, padrag test pe ko matita. Ada iti napasamak nga panakamalmalo dito motorsiklom sir. Mabalin na istoryaen no ana iti puon kan gapuna sir. Chaklatan sir. Chaklatan. The first time before nga nangyari dito ada ti alitan mi dito nga pamilya ng slight laeng. Ti pagsidaawak idi well, first time nga nangyari tinubtub da amin nga sarming ti balay ko. Ket awan ti visibility ti tanod sem astro nga ti nangyari tatang awan ti tanod awan ti konsehal nga may ganawa even do ni kapitan mulmulagatan na dito nga pasamak idi sir. The first time nga inatake da kami kita nga agama. Nga Bernabe Jerry Junior. Tatan naramid namanin. Nga ibagbagada nga isuna ket agmauyong even do nga awan ti prove nga isuna ket agmauyong yung mga medical records na isuna ket mental disability ket awan pulos may pakita ta iso nga may tabalay mi awanak ada ki J Treehouse ko jelikod tatan ang bisbisag na bagat ko tim magpaka ki Jay ket nakita di motor ko nga nga malmalot ti tubo kada damage sen tatan magsubliman isunan sir second time in video dit anak ko the video was filed in the cellphone mabalin nyo nga kita ni Jay tatan the actual performance di nga nangyari tatan within that time nga tubtubi na di motor ko ti tubo kata kutsilyo kata damage na to even though ij motor ko ket totally damage within the assessment of the Motor Star Company tatan ket awmit polo semestro nga awon ti tantanod idta nga kata konsehal nga umay aganawa ko makanyana jak amo ti rason numabuting da or kang kampian da isuna tatating amin ni kapitan mi kinampianan taon mit ibaga na areglo deta nga kaso ngayon muna ngem amo mit nagbayad or sintabo tamit anak ko tinagasgastos idal na shoulder dito sa sarming kami nga labor tatang nangyari dito nga pasamak sir kunak kahit kung nga kalkalin ti medical records dito nga Jerry Bernabe no talaga nga tutukumit laeng gusto nga tulungan da ko ba sir mental disability to prove na ti doktor nga medical records nga isuna ket positive nga agmauyong ngimhaan ta idi agkadwa kang pelang dita nga tao inaldaw ta balay da nga ibagbagana no kahit na kantag duldog ibaga agim babagtit tatan nagbagtit nga paiso ko master ape aming nga tao ko madangran na ko ma nga mabisak laeng awon amok nga gapuna kanya nga isuna ket gurain nak ta mapapanak ta balay da nga magisarsarita magikape within that time nga kadwa kami. Ginas daawan nak sir, ta dinamag ko. Nung natbaso ko, aw may bagana. Tatan dito motor ko sir, kayat ko nga sukatan na nga buo, kayat nga tilada nga mangyari ta. Yes sir. Tatit, Sir, idi napasamak detoy panakamalmalo detoy motor mo sir. Awan iti na panagipulong nga nakakita kariti barangay Tarod ken awan, ta anak ko pa lang ti ko napan nagtawtawag siya. Siyak mismo tinapan di police station nga kasta sir. Nagsundot police itat dinasabat ko ita mismo nga kuang umay ti Jay, mismo nga police station sinurot ko idan. Tatan ti kagurgurak laon ken saksakitin tinapin ko, kapitan mi nga Estelino Antonio nga umit pa siyak sir ngamin di adal nak. College graduate nak with gold medalist. Amok ti pagtaktak dira sir, I am not ignorant about the law. Amok ti human rights. Ken amok no anat paglintigan no even do nga sikakit biktima ka. Tatan ti mis na saksit na mo sir in the absence of tanod and konsehal kapitan mulmuling lingan dalatan nga deta motor ko mahal no tubtubo kada tinagtagbat na jak amon no na damage nang tanti ko nada kano about 40,000 above ti damage sa motor ko tatanti ko nakmet I am the victim here sa tagdesisyon ko nak so katamta motor ko nga buo total pangas kamet kit inaramid mo deta kit takdiram kunak sak sir no sak ti makabasol takdirak amin bayad amin tatnaon ti kaskaso tatan no talaga isuna ket agmauyong ipakita dati medical records kada tayo kin kada kayo sir kin kapitan kin nakpati kopyak ngem tuntunit magpaiso no talaga legit isuna nga sorotik inon sa pandang medical i counter check up ko no talaga mauyong inusaan di ba sir? Yes sir. Sir, before nga napasamak detoy adda iti nagbalin nga pasamak awa idi sir so dito pinang bubong sa sarming me suda nga gama gapo na idi sir nata. awan lang di lang pinagkanaot iso na ngamin tauwag ti construction kasi di lang hindi sir awumit nga mo tatan na bartik iso na di anak na isut ga po na nga may tabali may martilyo na amin nga sarming me ngim awan pulos binayada na ngim ti kagor kan saong kapitan me ibaga na nareglo ngim haan nga nagbayad amo na deta. Okay po so kadita gundaway kalikagom yo iti makapagsasarita iti barangay sir. No barangay deta ang tao haanin
Ta iso na kit na pangas nga tay kasla kaya namin nga tao. Ta edi within the previous time data tara kay may bakbaka, tagtagbat na pa deta. Di bakbak. Ba't DJ ng We, ni Jerry Bernabe, binagbagong na pa di bakbakan ng kelko. Kita akong tikas kaso. Takasyan dangot deta. Ibent kakaasi. ano iti sitwasyon dito Bernabe, sir? Awan amok nga mental disability na. Boss, sir sa ta amok nga deta kit. Idi namin sa ngaldaw ngit, lima blabas sa tabalita, agkat kadwa kamit, ape ko mga agmauy nga bagbaga nakit saan ang agmauyong agim mamauyong laing. So ti kayat mo tata sir, dito nadadael ng ari-arian ket sukatan na sir. Uy na ure pwede mo na ko masira. No talaga nga ako. Takdiran ni kapitan mga awan ti, takdiran mi ta anak ko ti ebidensya at resibo mi nga tigastos mi kita sarsarming sir. Awan pulos binayad na ure piso. Dito pa metro ti kuryente mi sir. Tinubtob na pa ay. Okay po. Tapos tikat ko nga mangyari sir, ni kapitan mi iparang daka kami ti medical records, ikanda kami ti records, ikanda kayo met, nimhang ko mamati nga kasjay, ipa-double check ko iso na. Tap no mapanagtikan yung iso na ket agmauy. Hangag muuyong sir, hangag muuyong deta. Ibagapin ni kapitan, hampay agmuuyong. Okay sir. Tamo na ti bagbagan, apeng orta da pulis kit hamin tumarop ngayon aging ko kunalaeng. Ngin sabi nga agmuuyong sir, malasim ko ti tao, no agmuuyong. Ing uminom sir ti arak. Da amo ka sir, no ka, padrag test pe ko matita. Amo ka rod. Si amo ka sir kit ko. Baka siguro apal nga dagas anak ko agbalbalin nga tao. Jak amo no depresyon na or whatsoever ti problema na jak amo deta sir nga iba ka. Okay po. Minterang problema sir niya di kita ko konsehales mi di kita tuturay ti barangay mi. Awan ti pakialam dan usak ti mabiktima.